O neb yn gwybod mwyd o'r mewn yma, i fyny tan Covid. Dyna oedd y coed wedi cael. Ac o'n i'n dal yn dod i mewn. Coed wedi cael. Bod fi'n syffrio efo iechyd meddwl. Mae'n helpu o lot. Hebla nhw, dwi'n meddwl swn i'n yma wan. Mae gynnu fi ddim reswm i wneud dim byd. Bod fi wedi bod yn tynnu lluniau ers 30 o flynyddoedd, neu fwy o'n. So gynnu fi ddim reswm i mynd allan. A dyn ni'n rhaid i ffeindio hein, o gynnu fi ydyn. Reswm i gwneud, reswm i fod. Dyna fe oedd. Ie. Fedra'n roed o mewn geiriau sydd, be mae hein o feddwl de. Neu be mae nhw wedi wneud i mi. Ac hefyd, mwy pwysig ydy be mae nhw wedi wneud i pobl eraill sydd wedi bod yn dod yma efo fi de. Dwi'n gwisgo yr un ffordd, dyna sydd dwi'n gwisgo bob tro. Dwi'n gyffyrddus yn gwisgo fel hyn. Hen soldier ydw i. PTSD di problem fi. Ie. A mae'n siŵr jyst yn nabod. Gweld rhywun yn dod. 2011 gafon nhw gafon nhw ddod nôl i'r coed yma. Dyn nhw'n clywed bod nhw yma wedyn. Yr nhw'n wrth bod fi'n nabod y coed, nes i trwad. I ffeindio lle o'n wrth i. Mae fi'n ffeindio fo. Yn gwylod y bwnco oedd hi. Mae fi'n dod ar raws yr wylispen. Mae fi'n dod i fan hyn. Ac ista fan hyn. Mae'n just clirio triangle bach. Ac ista yma, full camouflage, ac yn disgwyl intercepting. Dyn nath o'i fyny o 8 i 100 y sydyn de. Gymryd rhyw 6 mlynedd, 7 mlynedd. Dim bod i bod yn stedi ar 100. Os oes rhywbeth yn mynd allan ond yn dweud, reit, haid i chi stopio, law, do not feed the red squirrels. Os rhifa fan hyn yn clapsio lawr 17 mewn dim amser. So'n ddigon o fwyd yn y coed yma, i 100 o bwyd naturiol de, i 100 yn y coed yma. Mae nhw angen help de, mae nhw yn dod lawr yna. In 2011, when they were reintroduced into the trees here, 8 is what were introduced. Now we have a colony between 40 and 50 max. Yeah. So it's working? It's working. And have you cleared the place of grey squirrels? We cleared the place back in 2009. It took 15 years to get rid of all our greys. Yeah. A long time. Wasn't an overnight job. No. Yeah. And it goes to show if we can do it on an island, surely they can do it on the mainland. Virus that affects some red squirrels. Yeah, the squirrel pox. Yeah. Is that here? No, it's only the grey that will carry it. 15% it's only 15% of grey squirrels that carry the squirrel pox. Survival of these is on an absolute knife edge. Yeah. By the end of July, maybe middle of August, we'd have no red squirrels in the trees here. Yeah, that's how the knife edge, the survival of these is on an absolute knife edge. So I always think if you can show people red squirrels, they then appreciate why it's important to try and eradicate the greys, even though it's not their fault, and try and get reds back all over the country. You imagine having these in the middle of St James's Park in London. People would be delighted, wouldn't they? Whereas at the moment, people love seeing their grey squirrels. Doing all right? Yeah. Add some decent photos. Yeah. Good stuff. Had a good rest. Everybody feels. Yeah, thank you.
Yeah. So, John, whenever I come, because we do a tour, North Wales tour, come up and see Hugh here, and it is like therapy. You sit here for an hour and a half, and you think, oh, it's like a little world all by itself. It's an amazing spot. Dwi'n gwneud y peth iawn efo fan hyn I fi fy hun ar gyfer yr anifeiliaid a bod dim ben. Tan un diwrnod o'n i'n cerdded o yma. Ac o'n i fi Robin wedyn yn dilyn mi bob man rhwng y lle yma. A fel o'n i'n cerdded lawr at y lôn a mi ddoth lawr, ac o'n i'n gweld 3 o bobl, 2 yn pwsiad, galwn yn agosach, gofyn i'r ddynas yn y gadar I agor I llaw. A to'n mynd all ben I ddeud, dyma I cher hi yn agor I llaw. A gyda ni eisiau dechrau gwagio bwyd a ni, mae Robin Goch yn troi fyny. A gwen mowr ar ei bino bach I. Y cer yn agor I llaw I to hi, mae'n cwylio beth yn digwydd. Y gŵr yn sefyll tu ôl I. wedi synnu bob peth yn beth. Ac o'n dweud bod o'n mynd I gweld I wraig yn gwenu gymaint a hyn ers talw. Erbyn dall, oedd y hen dynas yn latter stages of Alzheimer's. Oedd I gwr yn ymwyl cria. A dyna pob bryd oedd o hitio fi. A bod fi'n gwneud y peth iawn fan hyn. A rwan, dwi'n gofyn y cwestiwn na dim wedi, dwi'n gwybod, dwi'n gwybod. Hwna di.